Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tap na maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat niyal daw ti Lunes, Mayo 22, 2023, si Danon ti ENR Online, ti sabalipin nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para iti panangidasar mi apo karidi damag, nga muming nga manginformar kada kayo, ken amuming nga pakasaknan tay amin nga sangapada kakabsat ken gagigim. Okay? Iti damag apo nga insaga nami, nga intay pagsasaritaan, pagsisinukatan manen ti kapampanunutan, Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ada ti panawagan na po di publiko nga agin inot iti danum ken enerhiya para iti detoy pangtaapo iti El Nino phenomenon. Gagayem ken kakabsat ya. Ken ada apo dito nagbali na mensahe ti Presidente kada kitay nagturpos iti detoy nga daw ijay Philippine Military Academy. Pipintasan siguro dito nga palagip, gagayim kaabsat. Agbalin nga nakasagana, hindi amin nga karit, ken kastameten, tinapudno nga pa nagserbi iti pagilian. Siguro medyo may pinapatamaan itong ating Pangulo. Gagayim ken kaabsat, kadagitay nagkaadua po nga investigasyon, nga uswat, ti pagpandayan linteg seknan kadagiti apo nga pulis. Posibleng epekto ti El Nino ti ekonomiya minimal segon iti Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa nga gasot 50 pesos nga nayon na sweldo kaditi so amin nga agtrabaho iti pribado nga sektor, ada apo ti nagbani na pangta. Bueno pangta ti biyang ti finance chief kunana nga mabalin nga mangingato pay detoy iti agbalin na po nga inflation. Awan ti manamnama kano apo nga panagnato digiti kang ronana magatyatang iti masungad nga alaldaw segon iti biyang ti Department of the Trade and Industry DTI kakabsat ken agagayem 60 days suspension ni Congressman Teves nalpasen. DSWD nagbalaga po karire gisalsalda iti ATM. Digitoy ken sabsabali pay pakiramanan na po diti rehabilitation deti solar pump ijay Barangay Payak, Bangi, Ilocos Norte. Barbaring maalaan dito apo ti reaksyon anya tinagbali na findings ni apo Sangguniang Bayan Member Honorable Joey Soriano. Ni apo Soriano ti Chairman ti Committee on Public Works and Engineering iti Sangguniang Bayan. Ken iso apo ti pinusgan ti acting mayor nga mangimatang iti pannaka rehabilitar pannakakita no anaapo ti dadael ti nasao nga solar pump gagiyem kay kabsat. Adda ngamin digiti rumrumwar apo iso nga kayat tayo nga maalaan iti balikas ti madedayo apo konsehal no anat tito doktal daga po ta adda digiti rumrumwar nga kasla adda saan nga nasurot iti pan naka-implementar ti nasao proyekto. So dati message na kanyak nga i-message na no available isunan gapo ta man narimaan ti session na po ti Sangguniang Bayan kaya na digiti informasyon na nga kasla nang ited ti report ti biyang ti apo konsehal iti pagpandayan linteg no ana digitay doktal na kalpasan nga iso ti pinusgan ti acting mayor Denton Garvida nga mangkita apo mangbantay iti nasao nga pannaka ukag ti nasao nga solar pump ijay Payak proper, Barangay Payak, Bangi, Ilocos Norte ken detoy Sitio Alaw-aw. Dagitoy ken sabsabali pay tampok para di may isang oras para di programa Damdamag ni Berto.
Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations kanitay kaudyan na pong winners para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza nga naisod po diti raffle draw manen ni Kalman weekly draw. So dapay maysa nga nabati nga weekly draw tayo apo kasangwanan na po diti na indaklan nga grand draw para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Mabalin nyo pa iti kumamat. Dapay na sursurok ng makalawas 10 days to be exact. Gagayim kay Absat sa tayo tumapan iti grand draw. Apo, digitay abakin nyo apo para iti weekly draw. Digitay first, second, and third. Umawat amin digitay apo iti imported goods. Gagayim ken Kabsat. Then, adapay sa nga pulo nga mabunot nga entries para iti consolation prize nga sag to 200 pesos. Gagayim ken Kabsat. Kasano apo ti magipartisipar iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awan sa baling aramidin nyo. Easy. Mapan kayo lang nga po agupa. Numapan kayo ag picnic, ijay Kalaya Beach. Mapan kayo lang nga agupa apo. Kada ito cottages, ti Blue House Beach Resort. Tunggal maakuparo when maupaan nga cottage, automatic, instant, may ka na po DJ grupo, iti may isang Blue House t-shirt. Then, dakay amin na po nga nagkukuyog, may kan kayo apo ti saggaysa nga raffle ticket, gagayim kayong Kabsat. Iti raffle ticket, masapol isurat yo apo, dito mabasa nga surat please, DJ kumpleto anagan, kumpleto nga address, ken DJ cellphone number yo. Then, DJ Stab, i-drop yo apo, ijay Tambulo, ket ijay ti pakabunutan, digitay mga bak. Into no grand draw, Mayo 31, kakailian ti first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken 5,000 pesos ti third prize, ken adupay nga consolation prizes. So no mapangkayo ag beach, mapangkayo ag didigos, mapangkayo ag picnic, gagayem ken Kabsat, diretso kayo apo iti Blue House Beach Resort. Gapo tay sudalaeng ti addaan ti kastoy nga promo, tapnon ti kasta may kang kay ti chance ang mga bak kada kakadakkel pa premyo. Dito iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, babayan ti panangimaton, da Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, ken ti si Bubukela pamilyada, dagito iti dagtagi ko apo iti Blue House Beach Resort, Manibud, Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Ano na palabas sa 10 minutos kalpasan, ti oras tayo ng alas 12. Yeah? Dito nagbali na mensahe ni Apo Presidente, kaditay graduates ti PMA, Philippine Military Academy, gagayim keng kabsat. Inpete nga po ti Presidente Ferdinand Marcos Jr., kadagiti sa talugasot sa 10 nga graduates ti Philippine Military Academy, nga dito ikit nawagan ti Madasigon Class of 2023, nga rumbeng nga nakasagana digitoy kadagiti karit nga sangwenda iti panangrugida apo iti serbisyo publiko gagayem ken kabsat kinuna ti biang ti presidente nga dagiti kadete wenno digitoy nga kadete nga nagturpus ket naasa isuda ket namuli babaen ti akademya tapno nagitoy ket agbalin nga nalalaing nga opisyal iti armada ti Pilipinas. Segon iti presidente ti husto nga laban ket mangrugi paylaeng para kadakwada isu nga rumbeng nga agbalinda nga nakasagana iti detoy ti ma-eksperyensya nga realidad ti likod ti security environment ti Pagilian ket kankanayon nga adda iti mabalin nga mga ngijaya wenno jaya ti militar tapno agbalin nga si sasagana ti anyaman na pangta nga sangwen. Inpeteng ba iti Chief Executive ti Pagilian nga dagiti 4 years kastameten kriminalidad, insurhensya, terorismo ket masapol nga maabeng tapnon ti kasta agari ti ornoslinak kental na iti Pagilian. Dito met ti mangperdi kunana iti ornoslinak kental na ken kastameten ti nalagda nga pan nakaistablisar ti panagduras ti Pilipinas.
dinakamat pa ni Marcos ti AFP Modernization Program babaen ti asset acquisition ken upgrades ken kastameten ti komprehensibo nga panangadal iti sangkapagilyan nga proteksyon babaen ti militar wenno digiti uniformado nga kaming na. Kunana nga dinakamat na ti panang pirma na iti naamyendaran nga Republic Act 11709 no sa dinno nga digiti barong nagturpos ket may bilang kadigiti moderno professional wenno moderno ken professional nga organisasyon ti Armed Forces of the Philippines wenno armada ti pagilian. Nagpanawagan ti presidente nga maituloy iti awan patinggana nga commitment ken panangayat iti pagilian kastameten iti public service. In all your tasks, dito balikas ti presidente, in all your tasks, diligently work for unity, respect for democratic ideals, institutions, mechanisms, and rule of law. Di apo ti may sa kaditi kang rona na punto ti presidente. Nagbanimbay nga punto ti presidente nga bilang DJ commander-in-chief ket masapol nga kas may sa nga kas commander-in-chief gagiyem ken kabsat siguradwen na nga adda ti koordinasyon na kadagiti maibilang nga future leaders ti Armed Forces of the Philippines. Kuna ni Marcos nga may sa nga dakkel nga pakaidayawan nga ma-welcome ti baro nga batch ti military officers nga agbalin nga paset ti ranks dagiti na pudno gagiyem ken kabsat ken maingel na dadayaw dedikado nga soldado. It is both propitious and important that as I serve my first year as your commander-in-chief, I witness the reception into the fold of this 310-strong PMA batch that would now augment the capabilities of our armed forces. Balikas ni Marcos. Para kanya, napinta sa po nga pamalagip kada kitay nagturpos nga agbalin nga future officers iti armada ti Pagilian. Armada lang ingin dita gaputa ti PNP daan damit tinapo ti kabukbukudan nga universidad wenno akademya dito PNPA Philippine National Police Academy EJ Cavite. Toel nga iti biyang ti armada dito PMA Met EJ Baguio City gagayem ken kaabsat. So siguro napintas nga iti pala pa nagturpos apo ket very good nga mensahe coming from the President nga palagipam iti napudno nga panagserbi iti Pagilian digiti agturpos nga manamnama nga agbalin nga baro nga leader ti armada ti Pagilian na Pilipinas. Nga minapo kadagito ing alaldaw kas kang kanayon ti nga makikita iti social media ore iti biyang ti pagiwarnak iti biyang ti telebisyon iti biyang ti radyo gagiyem ken kamsata nakadado apo di kitay maku-question nga opisyal ita tinailyan nga pulisya. Nga posible nga no mapasamak apo iti biyang ti pulisya, mapasamak met iti biyang ti armada, yung kakainin sila ng sistema. Gagiyem kabsat wenno kanenda di sistema ket masalungasing apo di sinapataan nga pagribingan para iti seguridad iti uneg ken ruar ti Pagilian, di ba? Gagi papagayam deti apo ti maysa kadagiti kangrunaan no nabuyayo apo deti interview ken ni former President Rodrigo Duterte ada garapon na apo iti bagas yun na napaka tingkad na puting bigas gigiyem kay kamsat then garapon na nga basit nga nakargaan na po ti bukel ti balatong kas di apo ti pinangito panang describir na wagas na nga panangilawlawag no anya apo ti agdama nga organisasyon tinailya na pulisya ita inhalo na di balatong ejay napuraw nga bagas so makita matingkad di parang kulay black although green yung mungo seeds gigiyem kay kamsat ganito ngayon yung PNP ada di kita na ilaok nga sa bali saan nga ti panagserbi no di ket di personal interest da iti may sa kangrunaan nga
kalkalikaguman daw when ipatpatungpal da. Aglalalo ko na digitay maararamat babaen ka digitay officials, government officials, nangangatong nga government officials. So ano basehan ni Duterte gagiyem kay kamsat. Di ba yung sa Negros, diti pulis apo nga napandain arestar, gaputa iso ti may isang nga mararamat nga gunman, allegedly, digitay Tebes, gagiyem kay kamsata. Then, ada dito may sapay nga pulis, staff sergeant, nga iso apo ti nakatiliwan, ti dandani may isang nga tonelada iti shabu. Nga iti agdama apo ket ti pespespesen digiti agin investigar, especially Senator Bato, Congressman Acop, gagiyem kay kaabsat ket but separate investigation dito the lower and the upper house gagiyem kay kaabsat pespespesen da no sinno digitay adda iti mas nangat-ngato nga ranggo kaysa kay Mayo nga isuda ti apo ni Mayo gagayem ken kakabsat DJ apo ti pespespesenda pero handa mapiga nga agsarita ni Mayo. So ada di balikas ni Senator Bato ken ko sige angkinin mo lahat ang pagkakasala. Tinatawanan ka ngayon ng mga amo mo, ng mga bus mo na matataas ang ranggo. Na gagihim kay kakabsat. So no kas jemet ti mapasamak iti biyang ti militar, no napasamak dito iti pulisya, gagiyem kay kakabsat no da kastoy nga pasamak iti pulisya, gagiyem possible nga mabalin nga mapasamak bitapo iti biyang ti armada, gagiyem ken kakabsat. Aglalalo ka digdi mo nga tawtawen nga digiti kaming ti armada kunada ket kurang daapo iti bala, kurang daapo ti modernong armas, kurang dapay ti makmakan during operations gigiyem ken kabsat ngem kadigito metket din awanen digiti kakasje apo nga rumrumwar nga rumrumwar nga allegations when no report manipud apo iti biyang ti armada gigiyem ken kabsat but adumet ten apo digitay kaming ti armada nga naakusaran nga digitoy apo ket violators iti human rights gigiyem ken kabsat digitay nagpapatay nangakusar kadigitay especially red tagging gagiyem ken kabsat nga awan DJ proper confirmation DJ report gigiyem kabsat basta based on law nagsalungasing apo isu di jayen maaladan when no agbalindan apo nga let's say isuda ket sympathizers, supporters digitay rebelde gagiyem ken kabsat nga itimet biyang apo ti Philippine National Police more on drugs deti pakakusaranda kakabsat ken gagiyem but iti biyang ti armada saan nga lingid kada tayo addan apo digitay na akusaran na desisyonan ti kaso da nga isuda sinalungasing da apo ti kalintigang pantao gagiyem ken kabsat na ilupek-lupek ti karbingan digiti umili kadigiti masakupan da area of responsibilities da gagayem ken kamsat aglalalo apo iti panangrebba iti biyang digitay rebelde especially New People's Army gagayem ken kamsat aduna po digitay parang nadalapos dating programa nga digitoy ket maibilang inosente wenno maibilang apo nga awan met ti koneksyon na kadigitay digitay rebelde gagiyem ken kamsat gem gaputa adda digitay mangibaga nga isuda adda digitay actions or anyaman di jemeten butbut ngeda mabutbutengen digitay agkakapamilya may isang nga tao agasawa kada amin nga talagang ipeteng da adda igemming ebidensya nga da kayo supporters kayo da kayo sympathizers da kayo tumiptipon da kayo makitkita kadigitay panaggumong idadauluan digitay rebelde yung mga ganon gagiyem kalsat niya so nga da napintas unay nga pammalagip ken ni babaeng ken ni Presidente Marcos kadigiti nga graduates apo iti PMA deti Madasigun class of 2023 nga agbalinda nga napudno iti panagserbida apo iti pagilyan tapno saanen nga maulit wenno malpasen apo ti kastoy nga problema iti biyang ti kapulisan ken uray iti biyang ti armada ti pagilyan.
Okay, kasangwan na pong idasar tayo, di kisab subali pa nga damdamag, agyaman tayo kadig sumaganad. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Mr. Guillermo Agustin and Mrs. Larina Agustin, iti Toronto, Canada. Mr. Jewel Centillas, manibod iti Lahaina, Maui, Hawaii. Mr. Ray Villanueva, Manibod, California, Estados Unidos. Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Mr. Danny Agustin, ken Mrs. Sofia Agustin, iti Toronto, Canada. Thank you very much. Iti Cherylyn's Crispy Chicharon, iti Amagatang, iti ground floor, ti San Nicolas Public Market, gagayem ken Kabsat. Cherylyn's Crispy Chicharon, at daraan raman, nga di munto isukat ken kalipatan. Kukwa kinimatmatunan da Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, Manibod, Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No adang ka tirik-tirik na ini tibagi ket mong ikonsultar ti doktor, mapan diretso kini Dr. Alan Taylan, doktor ang mapagtalkan. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Pagilian niya, Espanya. Maraming salamat, TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Babae na, anyaman na po ang construction assistance, ti kasapulan nyo, serbian na kayo tining kalintigan na presyo, ti TMT Construction Company, kukwa ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat, Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan na po ti Balintawak Street, ti Syudad Tilawag. Hadaan ka dito nalaling nga aircon technicians nga mangurno si problema ti aircon ti lugan nyo, babenti pa nang imaton ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di ka sa pulen nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, di Syudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000282. Blue House Beach Resort. Okay, tuloy ti programa tiyo damdamag ni Berto. Adan na napalabas po nga 37 minutos kalpasan ti alas 12. Sa gisain tiyo po di damag mani po di Office of the President. Tatamit po ada panawagan kalpasan po di kablaaw ken palagip ti presidente kadi ti PMA graduates gigiyem kay absat panawagan met ti publiko babaen ti presidente gagiyem kay absat nga masapol nga agin inot iti danom ken kuryente iti panawen ti El Nino gagiyem ken kabsat Ginutigot ti Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti publiko ken uray digiti local government units iti panang ipatungpalda ti panagininot ti danom ken kuryente bayat nga sagsaganaan ti pagilyantay nga Pilipinas ti saplit ti El Nino nga pasaran tayo iti agdama nga tawen. Sigon iti Chief Executive ti panagkasapulan ti kuryente ti Pilipinas ket adayo nga malampasan na wenno masubraan na ti supply ti pagilian ken kastamet ten ti 35% nga panagbaba iti danom babaen ti tudo ket makaapekto kadigiti dam irrigation systems ken ure di hydroelectric power plants hydro no kunada hydro plant daytay danom apo nga wirretenda tapno adda enerhiya pinusgan met ti Presidente ti Department of Interior and Local Government when DALG nga ipadanon da kaditi local government units diti kampanya para di panagininot ti danom ken kuryente tapno makerasan ti epekto ti El Nino iti sang kapagilian. Partikular ti panagininot ti danom iti uneg ti balaya digiti panagkarwas ken kastameten panagsibog kaditi golf course ken kastameten panagrefill kaditi swimming pool gagayem ken kamsat kinunat ni Presidente Marcos nga amin tayo ket makatulong iti panagaramid kadagitay pang-mitigate wenno pang-control iti epekto ti El Nino phenomenon. Tama, di ba? Nakadado apo digiti kampanyan para iti detoy kaabsat sa tay tulag nga no awan danom nga usaren tayon awan danom apo nga ano entayon inumen tayo awan pangsibug tayo kaditay mulmula tayo kadadaamin namin kakabsat ken gagiyem so nga dapat apo dati sangsang kamay sa nga ano tayo nga diti panang nga ngaramid tayo apo kadigitay nasken nga maaramid tapnon tikasta saan apo nga dakkel unay DJ epekto ti El Nino kadatay amin nga sa nga pada agagiyem ken kabsat amot tayo apo no ana digitay digitay rumbeng aramiden tayo iti biyang ti panagininot tapnon saan tayo apo nga
agbalin nga nakakakaasi iti sumarsaruno nga aldaw no kas bilang umepekto apo ti El Nino iti biyang tayo kakabsat ken agagayem ya. So dati apo ti masapul nga kitain tayo abuen tayo apo amu tayo di kita aramiden tayo iti biyang ti panagininot tapno saan tayo nga maparigatan unay kakabsat kay gigayem ang kumen ibaga gapot adati adati kita kung kuna kita palpalabas adati kita preparasyon ti gobyerno kakabsat kay gigayem ibaga tayo meten nya makamuntot ti gobyerno ang siyakti umay daktulatan umay daktulatan pagunyan umay daktulat ta ikan ti ayudan kung kudada saan na po nga nasayaat nga kapanunutan deta no anat ti maaramidam tapno no tikas na maiwasan maliklikan na po DJ dakes nga epekto na aramidemon kakabsat keng gagayem. Speaking about El Nino, adadeti nagbalina po nga rakurak gagayem keng kabsat. Madibot ti Bangko Sentral ng Pilipinas. Siguro medyo mapalukayan teka detoy. Manamnama nga awan ti significant impact when minimal laeng tagbalin nga epekto iti ekonomiya iti pagilian ti pangta ti El Nino dito pagilian nga Pilipinas nga mangrugi ang rikna tayo iti bulan ti Hunyo segon ti Bangko Sentral ng Pilipinas. Segon ti BSP Deputy Governor Francisco Daquila Jr. nga base apo iti napalabas nga naapektaran tayo iti El Nino ti climate phenomenon ket mabalin nga dangumato ti inflation ken alisto ti panagnato ti presyo digiti magatgatang ken pet serbisyo aging gana iti 0.1 percentage point. Segon ti nasao nga assessment base deti ti latest climate advisory ti State Weather Bureau no sa dinno nga manamnama nga rikna ti nakapsot aging gana iti kalalaingan ng El Nino episode manipod ti bulan ti Hunyo iti sumaruno nga bulan aging ti Agosto ken posible nga agbayag detoy aging ti umuna a quarter ti sumaruno nga tawen iti likudan detoy adda digiti nakasagana nga programa wenno aktibidad ti economic team ti gobyerno tapno ti kasta masungbatan ti supply ti makan iti pagilian nga Pilipinas kidudamet niya Finance Secretary Benjamin Diokno nga saan niya manamnama ti significant reduction wenno pa nakakisay ti local production aglalo iti bagas ken mais isung dito apo ket resulta wenno kas resulta saan niya makita ti panagnato ti presyo kay ti makan iti pagiliantay nga Pilipinas. So ayun gagiyem kamsat ilikodan na pong adati panawagan gagiyem nga aginiinot tayo adamet nagrakurak manipod ti Bangko Sentral nga minimal wenno saan nga dakkel unay iti agbalin nga epekto ti El Nino iti ekonomiya ti pagiliantay nga Pilipinas base apo iti rakurak manipod iti biyang ti Bangko Sentral ng Pilipinas sapay lakuma gagiyem keng kabsat tapno no saan temet apo nga agbalin nga nakakakaasi unay aglalo digiti ubing ngem may saka digiti entero apo masapul nga sagsaganaan tayo na ket ti deti epekto na kada tayo no kas pagarigan gagiyem ken kabsat. Okay, agsubli dito apo para iti adupay kaltasan digito. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, di siyudad Tiluwag. Asinig ti mga bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Dapat na nabati sa ngapulo ket talo a minutos kasanganan ti alauna alas 12:47 gagayem kay kabsat dinggin nyo dito yapo especially dito siguro dito 4 piece naiget ti parang balaag ti Department of Social Welfare and Development digiti beneficiaryo ti Cash Transfer Subsidy Program ti gobyerno kontra iti panagisalda ti ATM cards panagusar iti cash cards o no ATM cards kas collateral kadigitay utang gagiyem keng kabsat Segon ken ni DSWD Secretary Rex Gatchalian when adabaro nga sa Social Welfare Secretary teo DSWD ni Apo Rex Gatchalian ken pasado apo ti commission and appointment ni Gatchalian illegal nga maisarda ti ATM scheme ken maysa nga panang salungasing ti cash transfer program detoy ti gobyerno in lawlawag ni Gatchalian nga iti kanito nga maipaay ti benepisyo iti biyang ti ATM wenno cash card ket iti sabali nga tao ket agbalin nga baro nga beneficiaryo ti programa gagiyem ken kamsat that is against the rule kuna ni Gatchalian anytime no may salda ti maysa nga cash card nga naipaay iti asino man babenti gobyerno illegal iso nga naipaay kada kayo di jay iti babaen tinagan nyo ken saan nga ited iti sabali nga tao gagiyem kay absat binalaagan met ni Gatchalian dagiti agisalda wenno mga ramit ti kastoy nga adda kay batugan na nga dusa tinasao nga panagsalungasing ken mabalin nga maipanda itoy wenno agtinag detoy pan nakaikat na kadagiti sabali pa yung programa ti gobyerno kadagiti masungsungad may parusa yun kuna ni Secretary Gatchalian you can be disbarred from future programs of the government
May inay kita ito'y ginutigot nga rin ni Gatsalyan ti publiko, nga insigida nga informaran tayo, ti Department of Social Welfare and Development no adda ti ammo tayo nga digitoy ket beneficiaryo nya agisalda iti cash cards wenno ATM tapno maimbestigar ken maireklamo. Ayun gagiyim ken kaabsat agisalda apo iti anan DJ iti cash cards gagiyim ken kaabsat adu ngamin digitoy kastoy even for peace ada digitoy madukduktalan saan mitten nga para pangan no digit para sugal paghapti-hapti kada dami namin kaabsat ken gagiyem so tata ada sipay sigurong reports nga dimanon iti Social Welfare Secretary DSWD Secretary nya pati di ATM card gagiyem ken kaabsat ket maisaldamoten siyempre dito maikarga ijay babaen iti gobyerno gagiyim ken kaabsat saan nga alaenen ni beneficiaryo di dyan nang isaldang salda isut mangalan kakabsat ken gagiyim at ano itid mo di ATM card mo isaldam kaya't nasa wen pati jay personal identification number or PIN number mo na gagiyem ken kabsat maiteden at tapno maala ni nang isaldaam di may regreg gagiyem ken kabsat wenno mai-drop babaen iti gobyerno. So nga nga adu digiti kakastoy nga damag gapo nga digitoy ket permi nga nakababain nga rumwar apo nga damag iti sabali nga pagilyan iti Estados Unidos sa dumet apo digiti may bagbaga di ba digiti supplyan met ti gobyerno welfare kunada uri Pilipinos nga nag converten nga US citizen ada digiti kakasjay kaabsat king gigiyem ada digiti report sa po nga digiti supply ayuda nga delata kada daamin namin ipawit dami na po ti pagilyan na Pilipinas imbes nga agserbi kada kwada kakabsat king gigiyem ada digiti kakasjay nga allegations especially kada digiti Pinoy nga ada ijay balasyo tao gagiyem kakabsat so dito met may isalda di ATM nga isu ti pangirigregan ni gobyerno kada digiti benepisyo nga maited kada digiti beneficiaryo so natag balbalaga po ni Apo Rex Gatsalyan ti barong DSWD Secretary nga adda ti kaibatugan na nga panusa no mapaneknekan nga talaga nga insaldam ti ATM card mo nga in-issue ken ka ni gobyerno gapu ta si kaket beneficiaryo iti maysa nga programa posible kunani Gatsalyan nga no mapaneknekan nga inaramid ti maysa nga tao deta mabalin nga disqualified to ni suna kadigitay sumarunupay nga programa or maikate na po kadijay agdama nga pakipagkamengan na nga programa apo ti gobyerno wenno agbalbalin iso nga beneficiaryo iti maysa nga programa iti gobyerno. Okay, kasangana na po ti sabali pa nga damdamag agyaman tayo kadagiti sumagbanganad. Thank you very much kaniya Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, edi Barcelona, Spain. Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, manipod dapat di Toronto, Canada. Agyaman tayo ken Mr. Jewel Centillas, manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Mr. Ray Villanueva, manipod ti California, Estados Unidos. Mr. Onofre Durupan, Wayanay, Hawaii. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kaya't yung ipakonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo di TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipud pa nakaplano, aging nga malpas ti parakder nga kahit yung parakderen. TMT Construction Company agserbi tineng kalintegan na presyo, babayan ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcus. Agyaman tayo di Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technicians, tap nornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo, babayang kin Engineer Neil Jose. Thank you very much iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon adaan raman nga di mo to pulos isukat ken di mo malipatan. Amin pa nga wenno ka pakirmanan ti sa bali alako da nga putahe.
Cherilin's Crispy Chicharon. Tayo panangimaton da Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, Manipo DJ Santa Maria, California, Estados Unidos. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no pamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, dapat bati po nga may sa minuto kasanganan ti alauna. Maamuan na po diti indumigat, babaen iti taripnong ti Committee on Ethics and Privileges di Kamara de Representantes ti gasat ni Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Gagiyim kabsat. Ada diti nagbaling nga reaksyon ni Teves after po nga naipilaan na po kadi nagsusukuta kaso nga kunana ano bang kailangan nila sa katawan ko. Noon pa gusto na nila akong umuwi nung wala pa naipilang kaso. Kunana ken tinagibasit na po digiti kaso nga
nga naipila kontra ken kuana. Ita apo ti question ita DJ pa nagmudon dito 60 days suspension nga naipataw ken kuana gagiyem ken kamsat. So ana ti agbalin nga aksyon ti Committee on Ethics and Privileges no agtatarip nung daapo mainaigi detoy. Segun ken ni ako Bicol Party List Representative Raul Bungalon or Bungalon committee chairperson, posible nga mapagsasaritaan no anya ti maipataw nga dusa or sanction or penalty ken ni Tebes nga irekomenda ti House plenary. Ako na nga iti babaen ti House rules, expulsion wenno pan nakaikat ije kamera ti mabalin nga dusa no nga agururay ken ni Tebes nga ken mabalin nga maipataw ken kuana. No malagipyo gagiyem kay kamsat adda idi apela detoy mayura nga asawa ni tinapapatay nga gobernador Digamo nga mapatalsik ba ikaten iti kamera ni Tebes. But in basura deti apo ti Committee on Ethics and Privileges. So siguro ti kapipintasan wenno may sa kadagiti gaputa deti apo ti palpalawgen ni Representative Party List ako Bicol Party List Representative Raul Bungalon committee chairperson na po iti Ethics Committee nga ti sanction wenno penalty adda digiti mabalin nga maipataw ken ni Tebes gagaputa saan meten niya agawid saan meten niya agsubli expulsion wenno panakaikat ken panakaikat na ijay Kamara de Representantes. Dati siguro ti basehan na gagayem ken kamsata no apay-apay nga saan da nga inikan importansya di nagbalin nga kidaw ni Digamo, Mayor Digamo, asawa tinapapatay nga gobernador Digamo. Gagayem ken kamsata Marso 2023 idita pumanaw na panidi Amerika ni Tebes ken saanen niya nagsubli agingga ita gapu iti kunaen na nga iti pangtatibiyang na gapu di pa nakairamraman tinagan na idi pa nakapapatay ti Negros Oriental Governor Ruel Digamo idi Marso 4 napilaan meten ti kaso nga murder ni Tebes idi biyang ti Department of Justice. Inayon ni Diputado Bungalon ngay kun konsiderar da nga ti rumwar aweno ti rumwar iti aplikasyon ni Tebes ket political asylum ijay Timor Leste gagiyem kamsat naamuan ken ni Bungalon nga ti issue iti panagpaso ti travel clearance ni Tebes ket agtalined detoy iti ken agtalined detoy sa baling pagilian ket saan nga otorisado iti Kamara de Representante. So anat agbalina pong aksyon ti Ethics Committee iti detoy no agtultuloy nga saan niya agparang ni Tebes iti Kamara de Representantes gagiyem ken kamsat. So padaanan tayo no anyan to apo ti agbalin nga desisyon wenno irekomendar ti plenaryo ken ni Tebes kalpasan na po deti panagtatarip nung ti Ethics Committee into nubigat or today gagiyem ken kamsat para apo iti detoy nga issue. Nahamit ngamin nga napintas nga kita na nga daka di balasyo tao ket sikat ti representative manipo di ti 3rd District ti Negros Oriental gagiyem ken kamsat aglalalo adu di kiti pakakusaran ni Tebes saan lang nga deti pan nakapapatay ni Ruel Digamo nga gobernador tinasao nga probinsya no di ket adupay di kiti imununa gagiyem ken kamsat kang runan na po di kiti panangusar na pa iti biyang ti Philippine National Police, panang mandu-mandu na iti biyang ti Philippine National Police, gigihim kamsat, agasin na dapat iti ili sa dyan kano iti nga, sanda nga o entertainment ti mapanagpablater. May sa deta po kaditi na iparwar, kaditi investigasyon, iti kamera, ken uray iti Senado, gigihim ken kamsat, gapu iti amakda po kaditi Tebes, gigihim ken kamsat. So, padaanan tayo, no kasano ti katangken ti Ethics Committee, nga mga rami da po kadagitay mayalubog nga penalties wenno agbalin nga dusa kontra ken ni Ernie Tebes. Awanen tinabati pa nga oras iti deti nga aldaw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Deti ako di pagayam yo Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Lunes. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dili pas kasama kinibugog kayo alumar. Identero ang ginyan ken uray di balasyo tao.
Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sungbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adaak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob ti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman nga dalos alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdengig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Ere may kadwa gundaway papagayam kablawan da kayo itinagasat nga malim ti Lunes
Mayo 22, 2023. Manipod iti ENR Online, may danon ka na kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, ti napalabas. Lady ti bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno agdanggay kami para itinte manin na panangibasa iti deti napili tayo nga surat. Nga nakaipanaunan tinapalabas iti biyag kinayat ti maysa a pagayam. Ngayong kasangwanan papagayam, ngayon kay Rogyan, nga Lukiben. Basain dito surat, nga naipatuloy dito programa tayo. Agyaman tayo ka dito sumaganan. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin, and Mrs. Larina Agustin, manipo dito Toronto, Canada. Agyaman tayo pa kay Mr. Jewel Centillas, manipo dito Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much. Iti Cherylin's Crispy Chicheron ang mag-aatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylin's Crispy Chicheron, Adan Raman, nga hindi Muntukulos Kalipatan. Ti Cherylin's Crispy Chicheron nga mag-aatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, kukwada Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, manipo di California, Estados Unidos. Thank you very much kay ni Mr. Danny Agustin, kay ni Mrs. Sofia Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Agyaman tayo kay ni Mr. Ray Villanueva, manipo diti California, Estados Unidos. Pagyamanan tayo pa iti ni Dr. Alan Taylan, manipo diti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo ti Baguio, ket yun pakonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much kay Ma'am Elis Tamayo, ken iti Barangay 16, Bacarri, Ilocos Norte, ken Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Espanya. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A, Kabungaan, North Luwag City. Ti TMT Construction Company, ket kaya na kayo, no kabalinan na kayong asistiran, kadigiti kayat yung patakdirin na pasdek, manipod pan nakaplano aging ganay ti malpas. TMT Construction Company, babaen kay Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo kadama, Mr. Onofre Drupa, iti Wayanay, Hawaii, ni Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa, iti Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawak Street, Lawag City, likodan ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rito nalaling nga aircon technicians, tapnon ornusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo, babaeng ka ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Blue House Beach Resort
Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000282. Blue House Beach Resort. Congratulations kaditi weekly winners tayo. Para iti na yuswat nga weekly draw iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagayem kay kamsat. Laglagipan nyo apo digiti atiwen nyo para iti weekly draw ti first, second, ken third prize umawat digito iti imported goods. Kakabsat ken gagayem. Idinto nga dasa nga pulo apo nga mabunot nga entries para iti consolation prize nga sag to 200 pesos. Kasano ti magipartisipar iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awan sa baling aramidon nyo, numapang kayo ag picnic, ag didigo si Baybay, dito barangay 37 Kalayab, Lawag City. Turungen diretso ti Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awen Blue House Beach Resort, gabot iso dalaing ti adaan iti promo nga the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Gagayem ken na kamsat. Tunggal upaan nyo nga may nga cottage ti Blue House Beach Resort. Insigida, instant may kang kayo apo iti may nga Blue House t-shirt. Then kada kayo amin nga nagkukuyog, manipod kataingan, ginggan ti kaubingan, may kan kayo iti raffle ticket. Iji raffle ticket, iji stub ti raffle ticket, masapol nga isurat yo iti nalawag, tinagan, kompleto anagan, kompleto nga address, ken deti cellphone number yo. Gagayem ken kamsat. Itinag yo apo di tambyulo, DJ stub na, then isunto apo ti maripa nga pakabunutan, digitay nagagasat ang mga bak. Adapay nabati nga may sa weekly draw para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Iso nga adapay tsansayo nga kumamakam para iti naindaklan nga grand draw. Gagiyem keng kamsat. Laglagipan nyo apo iti grand draw. Ti first prize, 10,000 a pesos. Second prize, 7,000 a pesos. Ken ti third prize, 5,000 a pesos. Ken adu nga consolation prizes. Ti maipaay ka na kayo, babaen iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Gagiyem keng kamsat. Ulitin ka po, adapay tsansayo nga kumamakam. Tapno may kang kayo ti chance ang mga bakari didadakkel na papremyo. Iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Blue House Beach Resort, kakaiso na po nga resort, iti barangay 37 Kalayab, Lawag City, nga addaan iti kastoy nga promo. Gagayem keng kansat. Ulitek, first prize para iti grand draw 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, third prize 5,000 pesos. Kenadu nga consolation prizes. Ti grand draw mayuswat apo into no Mayo 31. Nagbetan ti alas 4 aging galat alas 5 iti marem. No kayat yu apo nga may matangan. Umay kayo. Agrikep to apo ti tambyulo ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza alas 4 iti malem. So before 4 o'clock dapat nakadrop amin en apo nga raffle tickets yo tapno karamang kayo iti grand draw. Ken nasisiat, kamakamin nyo apo, deto'y maudi nga weekly draw. Into no Mayo 28, gagayim kay kamsat, amangan ta mapagasatan kayo pa po iti weekly draw. The Blue House Beach Resort Promo Bonanza, babayan ni management ti Blue House Beach Resort, nga matmatunan da Mr. Rexy Buyat, Mrs. Nancy Buyat, ken si bubukila pamilyada, Ejay, Honolulu, Hawaii. Daytoyen tinurure digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Papagayam ti surat nga di padayawan nga ibasa iti daytoy nga malim. Ket surat ngayon patulod ti maysa nga pagayam nga kayat na iti paawagan iti nagan nga Alvino iti tangatang. Naisaguday papagayam iti surat ni pagayam tayo Alvino. Tinapalabas ko, Manong Robert. Yabrasak tinabara nga kablaw ko keng kapagayam ko. Sapay ko mati panarabay ti Diyos. Ada ka nga si kakaradkad ken si salunat. Ket may basam dedi surat ko, nga nupay sa anak siguro nga pagwada na tao. Ket adamit karbengak, tapnon ti kastay ti maminsan agwayaway iti tangatang, tinaip na ulpit, napait, napalabas iti biyag ko. Nagtaudak iti marigrigat nga pamilya. Nayanaka iti probinsya ti Cagayan. Babaen kada iti naganak kanya, Manong Robert. Ti amak ti taga-probinsya ti Cagayan, dinto nga ti inak, ket taga Ilocos Norte, Manong Robert. Nagamammo kano digitoy gaputa, itugtugot kano digiti naganak ken kuana ti inak. No may da makitalon, makiapit, iti probinsya ti Cagayan. Nga dito'y tinagam-amwanda, Manong ko. Dito'y met nga nagkalaysada ket naikanday ti dua nga bunga. Siyak ken tin inaudi nga kabsat ko. Nupay kasta, Manong Robert, nagasgasatak ngem tin inaudi nga kabsat ko wenno buridek. Ngamin ket nayanak alugpi. Saan na makatakder, saan na makasarita. Narigat pa'y nga makangeg. Nagbalin nga rod nga talinggawid ti inak ti kabsat ko ngayon inaudi. Ket ti amak, tinaterteri ti rigat, iti pa nagtalon, tapno mabiyag na ti pamilya na, Manong ko. Edi malpas ko ti elementarya, babaen iti eskwela iti uneg ti barangay, saan ako nga nagtuloy iti high school. Wen kabsat, saanen nga kabalinan nga ibanugan ti amak, ti kasapulak iti panagadal ko iti sentro ti ili. Ngamin ket medyo nagastos, do pay basit pay lati gasto karigdi nga gundaway. Kabsat, basit ti masapulan iti panagtalon, aglalo iti ayan mi. Maminsan la idi ti panagraet. Ket no ti maapit mo iti kataltalunan iti dayta nga panagrarep wenno panagani. Isu ti inutem nga agserbi keng kaaging nga di madanon manen ti panagtalon ket itukit mo manen ti bukel wenno pagay nga isu ti kang runaan nga produkto iti lugar mi ijay Cagayan. No daduma pasaray mabagkat ti sinako nga daytoy ket nakasagana nga kanen ti sang kapamilya ito deg ti makatawen. Mailako ti sinako nga irik,
tapno adda pang supuso iti sabali a kasapulan, kang runaan na iti masida, ken sabsabali nga agserbi ti unek ti pagtengan. Naglabas ti aldaw nga dinapuputan Manong Robert. Daksang gasat sa anen nga nagbayag ti kabsat ko alugpi. Ti adjek. Pimusay daytoy Manong Robert. Wen kabsat ko. Nupay lugpi saan na makasao, saan na makangig unay. Nasakit para kada kami. Ti pupusay ti kabsat ko. Ti kabsat ko nga no daduma ket liwliwat ti uneg ti balay. Tikabsat ko nga no daduma ket ay aywanak no adda tinasisita nga aramiden ti inak kang runaan na no aglaba. Tikabsat ko nga mangitugulo iti karatay no mabisin. Wenno saan ket itudo na ti malabi no makainom. Di tanto nga ited ko ti kayat na. Painumek, pakanek. Napalalo nga ragragsak ko no adda sang kabasit abalikas nga agaon iti bibig na. Ngemitan kabsat na kain natin. Awanin ti angis na. Manong ko, idi maipan may tulnog, idi simbaan, naging ganay ti Campo Santo panungpalan. Saan niya nagsarday ti panagar-arubos ti luwa ti inak. Nga dito'y met nga inat-atipan ti amak. Saan ka unay nga agladladingin? Manganta, makapadakis ken ka. Balikas ni tatang. Ngem mapigi, wenno, maliplepam ka di. Tila dingit nga marik na ti ina. Nga buybuyaen nan tinakadasay nga anak na, Manong Robert. Naitabon nga ron ti kabsat ko ket dita, nga sinalukuban na kami, niliday, Manong Robert. Agarup talo abulan kalpasan ti pupusay ti lugpi a kabsat ko. Nor arigem di pa naiwaksi ti panes gapoy ti ladingit Manong Robert. Panagtutudo daytay di ti probinsya ti Cagayan. Dumani ti Paskwa Manong Robert. Wen kabsat. Idi maysa nga malem saan pa'y unay nga nasipnget nga bumayakabak ti tudo. Wen kabsat. Dumanarudor ti guruod ken makasisirap ti kimat iti dedi agundaway. Adda kami ken ninanang itpan nakaduag ti balay. Nukwan tumakder ngagpagnapag na ti inak. Anya ayanang, apay nga di kay makaibna. Di nga ron abam ket nakapigpigsa di kiti kimat ken guruod. Di metla sumangaten niya, napan nagtabtabi ti tambak iti maraipan. No anyakit di pelang amin tinapanan na kit iti. Irubrubwat na ti mapanagtabtab ka asasain na ti sampilok na kit. Agkimkimat ka aggurguro din no pay di pay nagtudo. Sumagat tulat ta anyakit din na yung danag yun. Uwin angin nakapigpig sa tikimat king guruod anak ko. Ado di kiti makimkibat ka na magurguruod. Madanagan ni nanang. Kaya't ko idi nga mapansukunin ni tatang ay saanin? Saan ka nga rumrumar? Urahin talatan ti ama. Balikas ni nanang. Madamdama pa'y kabsat agarup 20 nga tanga minutos tinapalabas. Idi pa nagsarsarita mi ken ni nanang. Igigem ko ti tasa nga da na templa a kape gaputa. Talaga nga marik na tilamiis gapoy tinapag sa abayakabak. Idi nakapaspaspas nga sumungad ti taraken anwang ni tatang. Ngem ti ayan na nga pagdaksan awamet ni tatang Manong Robert. Indi sukti bas winotasa nga ayan ti kape. Ket napang ko sinabat tinuang ni tatang. Napang ko inggalo iti likod ti balay Manong Robert. Api nga tanga awan ti amam. Ket tilanwang na tinagawid. Uwen nga ron nang. Amangan ta naibatan ni tatang. Iyuray ta mga sumangpet tumet taeng. Balikas ko, when sungbat ko iti madandanagan nga inak, Manong Robert. Agsip ngeten, ngem awan pa'y nga talaga ni tatang.
Inala ni nanang ti payong ket inalakmet ti kapute. Ket napan kami ti kataltalunan nga imbaga ti amak nga mapan na pagtabtaban iti tambak Manong Robert. Idi madanon mi ti maikadwa kinileng. Wenno maikadwa nga maudi a kinileng idi punto igid ti waig Manong Robert. Dito'y kabsat nga nakita mi ti amak idi bener wenno tambak. Nakaudatal detoy Manong Robert. Nagikikis ti inak ket linettat na ti payong nga iwisiwis ti angin. Napan na kinita ti amak. Dito'y nga nakadasay, inarakop na. Anya tikin mo among lakay. Abi nga. Idi, ibangon ni nanang ni tatang, nagarukook deto'y kat nadarim waradara itingiwat, kiniti agong na Manong Robert. Nagtartarayak nga napan iti ayan, di kiti asidagabalbalay, di kataltalunan, nga ayan ti amak. Nagpaarayatak. Ididumtig kami kaditi lalaki nga kibuyog kanyak. Ar-arakupen pa'y laeng ni nanang ni tataang Manong Robert. Ket dito'y nga tinulungan da kami, tapno yawid mi ti amak ka. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isi pinaglamis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system
aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood isuna maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no kamo Robert. Nayawi di ti balay ti amak. Nopay, agtabtabog ga ti inak. Ngamin ket ti pamati ti amin natayen ni tatang. Kayat ti inak nga pay diretso di ospital. Ngay madudi ti kimuntra nga saanen gaputa awanen ti pulsuna. Nupay kasta nagmandar ti kapitan ti barangay mi ket napan ti tanod. Iti mismo a munisipyo ket inayabanda ti municipal doctor tapno may na-examinen ti bangkay ni tatang. Imay ngayon sigida ket dito ngayon deklarana nga natayen ni tatang. Napakaruan iti pan nakakimat na. Dahito iti indeklarana nga impatay na nakimat ti amak. Saan kami nga nagkamali iti panangipapan ken ni nanang idururayan mi. Gapu iti napipig sa akimat ken guruod. Bayat tinapig sa abayakabak, Manong Robert. Dita kabsat niya kasla saanen nga agtal na tilubong kada kami ken ni nanang iti daydi agundaway. Ti dati nga upat nga kakabalay. Pimusay ti maysa wenno maysa kadatkwada isu ti lugpi. May kadwa itan nga sumina ti padre di pamilya. Ti kakaisuna nga sumsumkat ken agpupuwersa ti biyang ti abagana. Tapnon ti kasta guyuden na ti responsibilidad iti pamilya na. Manong Robert. Awanen. Pimusayan ni tata. Dito'y kabsat nga awan tinaramidan ti inak. No di tinangawat iti gasa. Uray siyak maladingita na. Nadungo ti amak. Awan ti pilawek. Adda respeto ken kuana di kiti karuba ngamin ket uray no nakurapay saan nya kas kadiri sabsabali nga man nakiriri wenno manursursur para iti paggiinuman wenno pagdadayaan managbabay na tao dayta ti sangsang kamay sa panang diskribir dagiti kabaranggayan mi iti nakakaasi a pimusay nga amak Manong Roberta. Kabsat ko ti di pay unay nagluni ta sugat nga pinarnuay ti pimusay nga kabsat ko. Kasla naradradan manen ti asin ket rimtap. Mariknami manen kabsat ti ut-ut apges ken panaas. Gapuy di pupusay ti amak. Gapuanan ti naulpi ta kimat Manong Robert. Dita kabsat nga kasla dimi ammo idi no anya ti sumaruno iti bigat. No anya iti, wenno sa dinno ti uluanan mi, iti inak. Naidulin ti bangkay ni tatang, iti nanumu awagas, ngamin ket nakurapay ti adda panagbiag, Manong Robert. Nailako tinuang, nga katulungan ni tatang iti panagbannog iti kataltalunan. Taiso ti nakantar, wenno nagastos, para iti pan nakaidulin, ti bangkay ni tatang, Manong Robert. Tagtawen naklaing iti sa nga pulo ket dua, sumagpata sa nga pulo ket talo. Jakpay may kariti bagik tapnon ti kasta. Annong ti annong ni tatang iti kataltalunan, Manong Robert. Aging nga nagdesisyon ni nanang nga agawid kami laingen iti probinsya ti Ilocos. Ti probinsya nga nakayanakan na, Manong Robert. Dita nga rod kabsat nga nagawid kami. Ulila ini ti ama ti inak.
ket tilayengen apok abaket ti si bibiyag. Dua damit nga agkabsat ngem na yasaway di Mindanao, ti maysa kabsat na, babae metlaeng Manong Robert. Nagpakada kami kariri kakabagyan ti amak kang runan na kariri naganakken ko anak ket saan dami to simupya. Empati min ti balay gaputan aramid laeng deto iti kawayan. Tinagtakdiran na nga daga ket saan dami ta kukwa gaputa pungto laeng ti maysa kadagiti kinileng. Wenno trabahuwen ti amak ken impalubos laeng ti agtagikwa iti daga nga agpatakder. Kas maysa met na parang bigbig na when no ipaay na nga bien, iti katalunan na, Manong Robert. Nakagting kami nga ro di probinsya ti Ilocos. Nagtaros kami iti pagtengan nga ayan ti agsulsulo nga apo kabakit, Manong ko. Naragsakan iti makita na. Ngamin sipod pa nagbiag ko naminsan pa'y nga nagkita kami. Dayta ket idi ipupusay ti apo kalakay. Nga pinagawid na kami ni tatang ngem sana simurot gaputa. Aduunay ti magasto sa plete. Nagbati da idi ti kabsat ko alugpi. Ket ti amak ti nangistimar ken kuana bayat ti kadami ti Ilocos, Manong Robert. Nasaya at itatada kayo, Albino, kininanang mo ta, dakad kadwakon. Nakadakdakkel kan barok. Nakaturpos kapit lati elementarya. Wen lulang, saan ako doon nagtuloy ti high school ta. Awan mo ti kabalinan de di tatang. Ala, saan mo naladingitin deta? Masursurum to ti agtrabaho anak ko. Tapno, agbiag ka. An-anusan tayon ti matigtig geda kiti tutulong ko kari ti trabaho iti talong ket panakilaba. Ngem itataddan ni nanang mo mabali na dua kami nga sumalog iti kataltalunan. Dua kami na mapan makitigget. Idin to nga sika, agsanay kamit ka iti trabaho tapnon ti kasta. Adda pagbiag mo, inton mapapauna na kami iti inak. Wen lula, inararakop nak ti apok abaket. An-anusan tay tiriga. Ngamingket, saan temet nga na iparsyo ababak na. An-anusan tayo apok ka. Naglabas ti aldaw nga dinapuputan. Wen manong, agtawe na kidin iti 15 ket 5, Manong Robert. Idita, sumina metten ti apo kabaket. Anyan nga ladingit sa balimanen. Nga pannakayarpaw tinangisi tamanto, iti tuktok ken abagami keninanang ko. Nagtungpalan na dududwa kaming keninanang ngagbibiyag. Napyalakip din kabsat ko ta saan mi nga problema ti lugar nga ayan mi. Ngamin ti sang kabasit nga daga nga aglawa nga tay tinakurkurang ngem o patagasot nga metro kwadrado. Daytoy ket kukwa ti apo kalakay nga pimusay. Nga isuy tinagtakderan ti abong-abong wenno naaramid ti kawayan na balay nga ayan mi. No anya digiti trabaho ni apok nga baket iso tintuloy ni nana. Edinto nga nasursurok met tinakitigged, Manong Robert, babay ni ti trabaho iti talon. Ken ure anya laditan niya mabali na ipatrabaho da kanya. Sirkek amin. Tapno matulungak ti inak, pare ti managbiag. Naglabas pa'y digiti aldaw, iti tawen ko nga 10 ket 8, Manong Robert. Addamet idin sabsabungek. Adda idin babae nga nang kayaw to'y riknak. Daytoy ket ni Edita. Ni Edita kabsat ket tubo iti kabangiba nga barangay.
Nga maddabasit mabalin, dagiti naganak ken kuana gaputa. Adda nga rut ti sapol, ti amana, kas maysa nga janitor iti munisipyo wenno ili ngayan ni. Idinto nga ti maysa kadagiti kakabsat na ket agtrab-trabaho dan, no pay sa andamet nga nakaadan, nga madandan iti trabaho. May bilang nga rut nga kasla nasalsaliwanwan, da editang imiti siya. Nupay kasta inrupir kulat ka tiriknak. Nagtatunak nupay mariknak nga kasla alanganinak. Wenno, saan da ka kaya? Dahil kakabsat, pakairamanan da giti naganak. Ken ni Edita Manong Robert. No pay kasta ti sitwasyon nga didak pagan ano wenno saan da kakayat nga para ken ni Edita dagiti naganak ken kuana. Inaklon na ti ayat ko. Anyan nga ragsak ko Manong Robert. Edita, awaten na ti datdaton ko nga ayat. Dito'y kabsat nga inararakop ko bayat ti kadami ti igid ti karayan. Inararakop inagagkak. Iti una-una yagundaway ni Edita. Agyaman na Edita. Idilaksin niya sa andak na kayat di kiti nagandak king kapakairamanan di kakabsak mo kiti naklon na. Agyaman na kunay. Mariknakmet ngamin niya si kakit ay ayatek. Mariknak nga si kati napatay di puso kenrik na. So nga, inaklon ka. Ngayon pang-aasim albino, saan na kumapasaktan. Ilaban ka aging gana ti kabalinak kontra ka di mangikuspil ken sana mangayat ken ka. Subadam kumadete tinapudno nga pamatek. Pangaasim. Aramidik ti amin. Ipatig ka aging gana iti. Mapugsat ti anes ko. Ngamin ay ayatin ka unay Edita. Karik iti babae nga kaunaan nga nakarik na iti ayat Manong Robert. Nagtuloy ti ayanayat mi limit kariti naganak ken ni Edita ken ure di kakabsat na Manong Robert. Dito'y met nga binalbalaagan nak ti inak. Anyakit li nga mininaya anak ko ta saan ka lang nga nakasapulin iti sa bali. Amum nga di da kakayat di naganak ken ni Edita. Sigurado lakit di nga no maamwanda nga dan ti relasyon nyo. Pilitin da kayo nga agsina. Italaw dawin no. Anyala di tanti aramidin da keng katap no malapidan da nga. Makirelasyon keng kati anak da. Agpiggad ka. Adda ti koneksyon da gaputa. Empleyado ti gobyerno no pay janitor laing ti amana. Nanang, nedita ti ayayatek. Kitnoan yan tuman tiyang ba ninagasat ti ayanayat ni. No detan to ti. Pakadusa akwid no. Anyala ditan. Pilitik nga baklayen. Ngamin ket saan na nga deta ti kay papanan di dapudno nga ayat. Ti samirem amin narigat na na. Naglabas na kiti aldaw, nagtultuloy tinalime da relasyon mi ken ni Edita. Nga daytoy ket saksi ti karayan, nga turong mi tunggal, plano mi ti agkita. Ori sa dinuladitan nya pagsarakan mi ken ni Edita ket agkita tantoy jay igit ti karayan ha. Iti sigud ti, iti sirok ti narukbus asalaysay. O may kanto, mailiwak unayin keng ka. Sige, no makaununa ka nga mapanidjay, urayan na ka.
Urayak ngamin na makaturog na nanang kinitatang iti aldaw sa aktor man. Sige, urayan kanto edita. Kaput sa paminsan laing nga may kan kami ti gundaway nga kita iti kayanayat ko nga ni Edita, Manong Robert. Dito'y kabsat no nadaduma ket napudot unay tirik na, gapu iti iliw. Wen Manong, dito'y nga maaramid minto, ti sumuksok kadag iti medyo na samek nga paset ti igid ti karayan, ket aramiden mi ti aramid ti agasawa. Wen Manong, iso ti panangikot ko iti kinababae ni Edita nga ipabusoy namin. Agpempennek kami, iti ragsak nga itden kada kami, ti panagmoywayas wenno panagdududwami, Manong Robert. Maulit-ulit na maulit-ulit deta nga pasamak, kabsat ko. Kasi ni Apo Dios na sursurok metten di iti trabaho iti talon. Amok metten ti mangisagana iti maraipan. Amukon ti agarado ken nagmuriski. Usar ti baka ti karuba mi, Manong Robert. Aginggang iti maysa nga aldaw nga napanak ti mulong iti panagtalon. Oy Alvino, di mo kayat no bingayen tayo diti taltalunen mi ta. Sikan ti mang talon ti daduma nga parte na. Ngamin ket saan met na makabalbalin ni tatang. Marigatanak no may saap. Adunay, nalawa unay. Angin, Manong, awam met ti usarik nga arado kada animal. Ket agtintinulong ta. Baka umanay met ti animal mi ken di iti kasangkapan mi nga pangtalon ko iti iso amin deta. So nga, numalpas ko di bagi, tulungan kami ti jay awat mo. Usar mo metlaeng ti animal when no tarakin mi, pakairamanan di iti arado kada mo riski mi. Ngamin ket makitak, nagagit kami. Awan met ti pilawe ket ti panagtrabaho. Pagyamanak amanon mo kayat mo. No kasta ti desisyon mo. When na talaga, doon ay ti awat yu atalon. Sakit, masaksakit metin ni tatang kininanang mo. Siksikan iti mangtrabaho ka dito eh. O marino, makmakan yu pa iti maapit yu. Iso ti ilaklakok ngayon inuten, ken pangalalaak iti igatang ko ti agas ni tatang. Ni tatang ti kang runaan na gabuta. Sang naglalaing iti sakit ng asma. Sana bali ni nanang ta, mas nasarsarantang yung ti amak. Kastaya Manong, umanay meta pagbiagyo ay. Uwe na, naaggagit ka lakit di, umanay nga pagbiag ti matalunan. Iso nga deta ti advice ko ken ka, masapul nga aggagit ka. Uri sa anunay nga nalawad yung ited ko, no may binglay ko nga pasit kitalon mi. No gaggagit pagsasaron wem, pagkakamakamin ti agmula, ken taripat wem manimbag, agbiag ka. Pamagbaga ti karubak kanyak, Manong Robert. En bagak nga rod kininanang deta nga jaya ti karuba mi. Ket napalalo aragsak na, Manong Robert. Eti may nga aldaw nga panagsarak mi ken ni Edita, eti sirok ti salaysay, igit ti karayan, Manong Robert. Kasla madandanagan dito ken arig na makalwa. Anya iti problema. Api nga, kasla madandanagan ka. Dati-dati, relax na relax ka no, kita ta. Amom ka di nga. Albino, saan na kun nga? Sinarong paran ti binulan di sa nga ilig. Amangan ta nagbungan ti ar-aramidin ta kung galagwaywayas ta dito igit ti karayan. Si kamit nga min. Kanayon nga isulat dukir mo data. Hindi ka lang makatip-tip eh. Kasla pambabalaw na kanya.
lalaki ak Edita. Alis to ak nga. Mayagos, when mayayos tirik na aglalo no asilig ka kanya. Ken, saan kami tapilpilitin na? Disnudumit nga si kati mangibaba no. Kuldingin ka. Panangrabak kumetken kwa na. Maramin mo pa ilan ti agrabak itinto nga. Diyaon mapagsusurot ti panunot ko. Papatahin daklakit di datatang ken ninanang pakairamanan di kakabsat ko na mudang agdadagsena. Ket sikat ibagak nga amati, imimete kabiyag. Gapoy ti asik iti ayan ayat ko, ngiti makitak nga panagdandanag na. Sigurado nga may dakas asawain. Di tumit na kayat. Agdesisyon ka, sumangpet ka ni Tibalay me. Total, saan tamitten nga minor de edad? 20 titawing ko, dinto nga. 20 ket 2 kansan, wano 20 ket maysan, gaputain inaunatat kang emiti siyak. 20 ket 2 kon. Sige, into no, Rabi ti Miyerkules, o may kantoy tiyay ta, rumwarakit, igem kuntun di kiti arwatek, mabutengak nga maduktalan dag, lalo ti panagduldulo kiti bigat. So nga, awanin sa bali nga pagpilyak ka Albino, umaya kung sumangpet iti balayo. Ti Miyerkules, Manong Robert. Tinurong ko nga rod ti barangay nga ayan de Edita. Napanak naging lalabas no pay nakakalugo nga kiti nalawat ti payabyab na. Edi umuna nga lumabasak nagsagsagawisiwak iti napigsa. Kastulag mi ken pagilasinan ni Edita. Pasado alas 9 nga taitan idin ti Rabii, Manong Robert. Nasipngeten ti aglawlaw ken uri ti balay de Edita nakaidepende iti silaw. May kadwa nga ilalabas ko nga agsagsagawisiw, edi nakitak ti panaglukat ti ridaw. Inayad niya na ilukib, tirikep ti ridaw. Dita nga medyo ingatok ti payabyab ti kadlugong ko, ket nakitak ni Edita. Adda dua nga bag abitbit na. Napaspas ti pannagnana nga imay ti ayan ko nga igid ti kalsada. Ket di takabsat ti kinunana. Intan, sandan niya agbaybayag ket amangan no makapuod na tatanggit ni nanang. Aglalo ket napalalo ti taul ti aso ti tasahot ti balay. Mapantan. Nagdardaras kami nga ruden nga madayoy ti balay da Edita. Wen Manong Ruben, igem ko ti maysa kadagiti bag ni Edita. Ket napaspas ti pannagnami, iti day di agundaway. Edi makadanon kami iti balay mi, Manong Robert. Dito'y nga, tinugtog ko ti ridaw nga nakasagiped. Ngamin ket jak makaot ti sagiped tapno mailukat ti ridaw. Nanang, umay mo man ilukat ti ridaw. Dagdagos met nga imay ti inak ket anya nakigtot na, edi makita na nga kadwak ni Edita. Albino, Edita, anya tinaramid yo apay nga nagkuyog kayo. Kinapay nga agawid kayo ditoy. Anya ti kawit nga sa wendi kita bag nga igem yo. Nanang pangaasim. Saan mo nga kwestiyonaran ni Edita? Ibagami kang kanti agpaiso. Agdadagsin ni Edita ket mabuti nga maduktalan da nga masikog. Iso nga umain nagyan dito'y balay tayo. Angim anak ko. Anya pa yun no? Ibagadang kinidnap mo ti anak da. Anya Edita?
Amanganta, talikudam ni Alvino no kas pagarigan. Pangaasim edita, saan mo ko mga baybayan? Saan niya ang angaw deto yung inaramid siyo? Manong Robert, nupay kasanuti danag ni Nanang. Uray ko na nga tinaramid mikit saan na ang angaw. When numabani na pagpiggadan, mingadwa iti kaayanayat ko. Saan na kun nga naigawid ti inak? When kabsat. Insirek kun ni edite ti balay mi, diritso kami ni ti kwarto. Ket di may madlaw mi nga agtalnan ti aglawlaw, ditan, nga kiniwar kumanen ti kinileng. Ti kinileng ni Edita, Manong Robert. Papagayam san tayo nga may lipas nga may basa, deti surat ni pagayam tayo, Alvino. Anya ti pagbanagan, kaya nayat da Alvino ken ni Edita. Umudnun to ka diti, atap, wano pa nang ipapantiin na nga mabalin nga agpiggadda kaditi kakabsat ken naganak ni Edita. Awisan da kayong tinubigat nga kadanggay mi manen pariti pa nang ituloy tayo nga mangibasa. Eri deto'y surat niya na kaipalaunan tinapalabas ti biyag kinayat ni pagayam tayo Alvino. Deto'y nga din ti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatalinaay nga malem ti Lunes tayo amin na sa apada, agyaman kami papagayam tinkay panagbuyan. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.